L'université, c'est l'atelier mystique où s'apprend le devoir. Le nid d'où l'aile vole à l'immortelle sphère. Quand sort le bachelier, ses hauts châssis de verre semblent des yeux humains qui s'ouvrent pour le voir. Ce que savent ces murs, je voudrais le savoir. Ils ont l'auguste aspect du temple qu'on révère. Aux thèses d'un docteur, aux stances d'un trouvère, leur âme de granit sait parfois s'émouvoir. Et quand sonne l'appel, comme mon d'étranges rêves, on voit de toutes parts courir les élèves. Tout plein, jeunes et vieux, de même doux et moi. Et l'on entend monter du grand laboratoire, de l'étude enfiévrée du saint oratoire, le vol de la science et l'hymne de la foi. Laurier, grand citoyen, salut. Quelle douce clarté, comme un reflet du ciel, baigne ton front austère. Tu reviens triomphant, et le trait du sectaire, devant tant de valeurs soudain s'est écarté. Salut, le peuple heureux t'acclame avec fierté. De nos brillants destins, Dieu t'a fait mandataire. Sur les arpents de neige insultés par Voltaire, avec les blés nouveaux, fleurit la liberté. La foule t'applaudit, les rois t'ouvrent leurs portes. Poursuis, vaillant lutteur, ton droit chemin, et porte le drapeau de la gloire avec humilité. Que l'envieux se cache et dévore sa honte. Les grands hommes, lauriers, font les grands peuples. Monte sur l'aile du génie à l'immortalité. Merci. Comment es-tu tombé, honneur d'homme puissant? Notre peuple t'aimait et tu l'aimas de même. Hardi jusqu'à l'audace et froid sous l'anathème, tu voulus notre sol pour ceux de notre sang. Tu parlais à l'église en fils obéissant. Tes ennemis ont dit, nouveaux juifs, ils blasphèment. La trahison t'a pris d'un bras de Polyphème, et tu fus terrassé comme un bœuf mugissant. La haine triomphait. Souvent le patriote a reçu le baiser d'un vil Iscariote. L'envie et le brouillard des beaux soleils levants. Mais ta gloire a grandi de toute ta défaite, et ta vengeance sans fin doit être satisfaite. La vengeance des morts, c'est l'amour des vivants. Marchand. Pour toi, la politique est un noble domaine. Pour d'autres, elle n'est qu'un fragile escabeau. La critique n'a pu t'arracher un lambeau. Ta vertu n'offre prise à sa griffe inhumaine. Le dédale des lois où ton pied se promène. Oh, poète, n'est pas pour t'amuser un tombeau. Au lieu du fouet brutal, ta main tient le flambeau. Notre peuple s'agite et ton lutte doux le mène. Tu cherches la justice et vis de loyauté. Notre code est chrétien. S'il commet une faute, il s'amende aussitôt. Tu lui rends sa beauté. Vaincre, tronton l'épreuve indique une âme haute. C'est d'avoir à mes yeux des titres forts anciens. Et c'est être un héros, même parmi les siens.
Lusignan. Un rayon descend-il, ami, dans vos prisons? À travers le linceul, dans les plis de verdure, peut-on voir quelques fleurs? Ta couche est-elle dure? Est-ce qu'au souvenir parfois nous nous grisons? Mais ton vol a franchi nos pâles horizons. Qu'importe le soleil, qu'importe la froidure, tu ne sens plus le mal que l'âme humaine endure, et les parvis divins n'ont pas de trahison. As-tu le même cœur au séjour du mystère? Entends-tu, radieux, monter de notre terre, et les alléluia et les de Plophonis? Te souviens-tu des chants, des rires, des bruits d'ailes? Vois-tu le gage offert par l'amitié fidèle? À nous te mêles-tu, cher mort, comme jadis? Fréchette. Depuis le feu sacré qu'un premier rêve allume, et les frêles épis d'un premier messie d'or, depuis le vieux collège, le long corridor, où nous scandions ensemble un idéal volume. Combien, noble ouvrier, sur ta vaillante enclume, as-tu, sombre ou joyeux, forgé de rimes d'or? Combien de vers, hardis comme un vol de condor, se sont jusqu'à la nuit élancés de ta plume? Qu'importe la morsure et qu'importe un lambeau. Ta main s'est promenée la verge ou le flambeau, et ton or retentit comme un vixen sonore. Par l'éclat des honneurs, beaucoup sont éblouis. Reste simple en ta force. Les muses, Louis, diront qu'en t'acclamant notre peuple sonore. Un poète malade. L'aile atteinte en son vol n'aura plus, désormais, ces frissons de plaisir qui troublaient la ramure. La moisson parfois souffre avant que d'être mûr. L'arbre un jour abattu ne refleurit jamais. Et te voilà gisant comme l'arbre mort. Mais, sur ta lèvre pâlie court un doux murmure. Tu portes la douleur comme on porte une armure. Et ton aile brisée effleure des sommets. Nul cri de révolté n'est sorti de ta bouche, et la muse attendrie effeuille, sur ta couche, des fleurs dont le parfum a la chaleur du vin. Des chants inattendus traversent les bruines, et des nimbes sacrées couronnent nos ruines, quand descend un rayon du grand foyer divin. La Gonzalve des Auniers. Mamie, quand le poète a soif de l'idéal, quand il croit ardemment promesse du rêve, il n'a plus de repos, et son aile l'enlève et l'emporte au hasard d'un élan triomphal. Il cherche dans le ciel, dans le matin brumal, dans les ombres du soir et les bruits de la grève, dans la verte forêt qui chante, ivre de sève, ou qui s'endort, transi, au souffle boréal. Avant de s'envoler aux lointaines distances, ton âme fut bercée au rythme de mes stances, et se mit à chanter. Tu me l'as dit alors, et j'en suis encore fier, très fier, je le répète. Mais ne m'accuse pas d'être un peu trop retors. J'ai ma part dans tes vers, si je t'ai fait poète.
Entends-tu les vivats de tes heureux rivaux? Leur front est couronné, leur âme est en délire. Ils chantent un poème où tu ne sais pas lire, et nul ne descend plus aux iambes des hauts. Or, parmi les anciens et parmi les nouveaux, plus d'un n'a pas rempli sa pauvre tirelire, plus d'un avec colère a rejeté sa lyre, et le doute a souvent hanté de grands cerveaux. Ton aile qui voulait mesurer les espaces, n'éveille pas de bruit dans l'azur où tu passes, et tu pleures songeant que ton nom va périr. Pour que le cœur s'échauffe à tes divines fièvres, pour que ton nom muet monte à toutes les lèvres, ô poète, il te manque une chose, mourir. La France des quartiers. C'est l'ombre des quartiers qui plane encore sur nous. Notre langage antique a l'air un peu farouche, mais quand il a passé par une fraîche bouche, il dégage un parfum qui semble de chez vous. Ton nom sonne l'appel et nous accourons tous. Ici la liberté n'a pas un regard louche, et la loi nous protège. Ah, mes dieux, nul ne touche aux humbles croix de bois que nous pendons au clou. Barde, sur tes couplets à l'allure si franche, quand tu chantes, l'on voit voltiger l'âme blanche que donne à son enfant la mère d'un breton. Dans ton vol glorieux, chante donc, pieux barde, la France des quartiers, demande que Dieu garde et fasse épanouir cette fleur en bouton. L'école chrétienne, c'est l'atelier vaillant où le saint ouvrier, pour les combats du Christ, forge le caractère, où la raison se fait l'apôtre du mystère et dit que l'on peut bien savoir lire et prier. C'est le champ où l'on va pour apprendre à trier le froment pur qui étouffe une herbe délétère. C'est le temple où le cœur fleuri comme un parterre chante comme la lutte du vieux ménétrier. Mais voici qu'on te chasse, ô chrétienne science. Est-ce donc qu'on voudrait tuer la conscience avant qu'elle s'éveille? Arrière, infâme vœu. Nos voix sont éclairantes où le défi s'exhale. Déployons dans le ciel l'étendard de la salle et marchons, fiers croyants, sur l'école sans Dieu. À Sainte Véronique, des Sœurs de la Charité. Votre calme passé fait de beaux jours son ombre. Sommeil dans le cloître où la paix habitait. Les célestes hauteurs où votre espoir montait. Jamais vos yeux ravis n'ont vu descendre l'ombre. Aux terrestres appels, où l'âme faible sombre, votre cœur s'est fermé. L'amour en vous chantait, l'amour des malheureux que le monde évitait. Pour leur faire un jour clair, votre jour se fit sombre. Vous avez soif du bien. Le pauvre est un trésor. Le ciel vous a prêté les vertus angéliques. Vous donnez votre cœur, car vous n'avez point d'or. Éveillez-vous, écho de nos chastes portiques. Redites les vertus des âmes héroïques, dont le fardeau des ans n'arrête pas l'essor.